Thar ceann mo cóglacathe sa tuirmhís náisiúnta scoilíochta dachais agus a roinne dachais agus scileanna, ba bhaitlam fáilte a chur rót chuig an Seimineár Greasáin seo, maidir le fille scoil i níag den scoil a bheith dúnta mar gheallar COVID-19. Still ní hé is anam dom agus beag mise agus mo cóglacaí éalsa seoige i caintlibh. Tá an Seimineár Greasáin seo dírithe hacaíocht a thuairt dit chun aige thuairt a riachtanis Folláine na naltaí agus na fórne, de réir mar a os glíon scoilne agus a leanan siad a raig lena gcuid fálamhe. Buineann an tólas seo le gach bail fórne i ngach scoil. Déadfaí na prinsipal agus na cleachtais a bhfuil chur síos déanta orthuain sa a chur na ruúint chun freistal chumis agus riachtanis orbartha na naltaí i scoilna speisialta. Tá ábhar tacaíochta bhreise fáil ón gcomharla náisiúnta ó i dachais speisialta. Tá míid ag súil go gcuirfidh an Seimineár Greasáin seo i gcuoine dúin an tácht a bhaineann le riachtanis Folláine ar den uile na scoile. Ba scá a chéile a bharramar, agus heistan le chéile chros a raibh go leor casa ann ar a bhuilimid ag taistil fós. Le linn an chur láthair seo, roinimid chur chuige de cleachtais leat, maidir le takeú le riachtanis Folláine phobal na scoile fad, go háirithe le linn tráhanna dúchlánacha. Mar chuid den Seimineár Greasáin seo, tá stratéisí forbartha againn agus tá súil againn go mbeidh siad cabhrach. Cuireadh an Seimineár Greasáin seo le chéile le dul le hiiliúint agus le hólas atá feite agat hena féin. Tá snóimid le chur síos ar an ggóhéics agus sainmhíniú a thuairt ar an gcíl atá againn le Folláine. In díag sin chuirmid í láthair taighde a déanaach sin a thróirú faoi conas Folláine agus Athléimneacht nó resilience a chur chun cinn le linn agus in níag am dechar. Chuirmid creat molta i láthair chun Folláine na naltaí agus na fórne a chosint agus a chur chun cinn. Chuirmid béim ar phríomhstrucht dúir scoile atá ann hena féin, agus na slite a bhéadfá iad seo úsáid chun cabhrú leat le do phleanáil Folláine agus na pleanana seo a chur i gcríoch. An sin, pléimid conas scoilne álamhú chun oscailte, ag fécintar dús ar a lána na fórne, agus in níag sin ag bogaráid chuig gníomhaíochtaí is féidir le scoilne a dhéanamh, lena cinú go bhfuil siad comholmhathe agus is féidir lo a bheith chun riachtanis Folláine na naltaí a cólíonna. Pléimid an sin an tlí gur féidir leat cabhrú le daltaí socrú isteach ar scoil a ríist. Tá gníomhaíochtaí agsúla ann atá le déanamh le daltaí agus slite le bheith le daltaí a chuirigh Folláine agus Athléimneacht chun cinn. Tríd an chuir láthair seo táimid chun an phrása Athléimneacht a úsáid agus an focail resilience i gceist againn. In díag sin chuirmid béim ar ghaltaí le riachtanis i dachais speisialta agus tugamid Achoimre ar na Cúig Phrionsabal le haig na hibre seo. An sin pléimid stratéisí atá dírithe ar conas marachtant leis an éigeandálaí. An sin déanaimid chur síos ar an mún le garcabhrach scoilíochta a déadfá úsáid agus sin ag caint le daoine i grúchás. Sa stratéisí atá leis seo, tá eolas breise ar na haicmhaní, na gníomhaíochtaí agus na stratéisí atá pléite sa Seimineár seo. Tá nasc úsáidteacha ann comá chuig eicmhaní eile a déadfaí úsáid chun Folláine a chur chun cinn. I mí Márta fithe, rinne rialtas na hÉirdean an cinenne na scoilne a gúna mar gheallar COVID-19. Inis táimid ag dul i dtrón na scoilne oscailte ríist, agus táthar ag súil go dearfach le daltaí fille ar scoil. Agus sin ag marachtant go fóil leis an vírus COVID-19 áfach tá imní agus búirt fós ann. Agus sin ag pleanáil chun oscailte, ní mór dúin mach na bhíanamh ar an méid an neachamar tríd agus ar náit a bhuilimid go mothúcánach mar dhaoine fásta. An sin ní mór dúin ar mach na bhíanamh ar an meallachas fearr chun tosnú le cabhrú leis na daltaí atá faoin ar gúram. Féicimid inis ar an mrí atá le Folláine. Cílíonn an focail Folláine rudaí difriúla do gcuoine agsúla agus tá an tuiscint atá againn ceart dúine. Ach, má tá an tuiscint céanna ag pobal na scoile ar an Folláine, cabhróidh sé linn an dearcha atá ag daoine eile ar a lána a thuiscint níos fearr. Is féidir leis an tuiscint seo cabhrú linn takeú linn ar Folláine féin agus Folláine na naltaí in ar scoil.
Tá SNSO ar alána curtha ina ruúint ón eagraíocht gabhain de sláinte ag an roinne dachas agus scileanna agus neps. Tá an SNSO seo ar fáil i rátas policy Folláine na rinne agus sa creat cleachtais, ar féidir teachtar ar an láithreán Greasáin na rinne I dachas. Is ann de lán an duine nuair a éiríonn leis bar chumas a bhaint amach, nuair a léiríonn sé Athléimneacht agus éigeandálaí le gnástras an tíal, nuair a thugann sé ara dá bhláán a churp, agus má bhíonn sé go bhfuil cuspóir, ceangal agus mothú cómhaontrais I gceith le pobal níos leithne. Stadaí seo atá ag 60 sirí ag athrú agus gur 2 í a cothú le linn saoil an duine. Dúshlán bathe dúna na scoilne dúin ar fad, daoine fásta, páistí agus daoine óga ar golóir bealaí agus go háirithe maidir linn ar bhláánna de. Táimid ag mreachtaint tríd teagmhas criticúil faoi láthair. Is Eispéiris áitiúil agus damhanda atá ann. Cílíonn sé seo, cé nach bhfuil sé go thomláin mar an ggéine gur féidir linn taighde idirnáisiúnta úsáid chun sin a thrórú. Mar a dúir ar ggóghlacathe sa riocht daontathe, níor tharla rud ar bith cosúla COVID-19 riamh. Ní hé go bhfuil cnappa sosa brúite ar an saoil, ní féidir linn an cnappa sein a bhrú agus a bheith ag súil go rachaigh an saoil ar aghaidh mar a bhí sé henne. Tharla an umarcha idir an dá linn. Tá páistí agus daoine óga ag fille ar chéal atá athraithe agus tá de hir ag athrú. Tá sé ag gceist againn go mbeidh an Seimineár Greasáin seo agus an treastratéisi a héin leis, mar thacaíocht a chur Folláine agus Athléimneacht chun cinn. Féicimid inis ar an taighde tá ann ar dús ar an Tionchar a bhíonn ag COVID-19, an sin ar Tionchar an Thráma agus an tlí ar féidir linn Athléimneacht a chur chun cinn I níag imeachtaí Thrámacha. Léiríonn an taighde go bhfuil an imní imethe I méid de gach duine mar thora ar COVID-19. Agus is Eispéiris é seo a bhaineann linn go léir. Tá sé táchtach a aithint gur gnáreagar chláin túil í an imní I ggóthaigh COVID-19 de bharmhór an líne. Is mar jouler seo is féidir le daoine daileá leis na dúshlán atá rompa, agus iad ag athrú de bhealaí nua ibre agus marachtála. Beidh bharmhór an líne in ann an imní seo I lámh seáil agus a bhainistú. Ní thonann taithí COVID-19 de gach duine I gcoinn áfach, agus is táchtach go neithníimiid Eispéiris éagsúla. Agus scoilne á noscailt a ríist, beidh ar an roinnt struchtúr agus tacaíochtaí breise a láthair, chun Folláine phobal amláin na scoile a chosint. Caimid aitheanta sa thuairt freisin don gá atá le tacaíochtaí breise a thuairt do dhaoine eile atá níos mó mhail go háirithe iad siúd a raibh dúshlán móra orthu henne. Chur taighde a rinnech ar Athléimneacht agus ar alána béim ar hácht na gúnsí cosanta agus ar Tionchar na gúnsí risca. Mar jouler gúna na scoilne is mar seo a bhí sé de roinnt daltaí. Mar thora ar seo, buineach príomhcúnsí cosanta don alána, mar hampla struchtúr tacaíochta scoile, a bheith in ann teacht ar cháirdas agus cadramh dearfacha, agus an deis chun cleacht a churp a dhéanamh go rialta. Do roinnt daltaí eile, tá SNSO gur tháinig méadú ar na príomhcúnsí risca don aláin, mar hampla deachreachtaí ag mala, gan a bheith in ann teacht ar na dachas mar gheall ar easpa teicneolaíochta agus easpa deisne ar thacaíochtaí seachtracha. Léiríonn an taighde dúin go bhféadfadh Tionchar dhiúltacha, Tionchar nódracha, nó Tionchar dhearfacha a bheith mar chora ar Tionchar marachtála de bhar mhór éigeandáil mar COVID-19. Déad bhí deachreachtaí níos fuide agus níos súntasaí a bheith ann de céadán beag den phobal. Mar hampla, deachreachtaí psichiatracha, cíopa scoilíochta agus cúlú ar na scileanna a fhoghlaimíoch. Ach, de bharmhór an phobal, feicfar Tionchar an COVID-19 in Athléimneacht na níne, resilience, nó an stáid nódrach. Maidir le roinnt daoine eile beidh Tionchar brúig chun cinn an tú, agus beidh fás agus ferbert thicolaíoch agus bhuacánach mar chora ar an manistú a rinneidir ar chrúchás an COVID-19. Tugad fás lar-Thrámach ar an tíorama brúig chun cinn, bounce forward. Sé atá gceist againn le fás lar-Thrámach ná post-traumatic growth,
Sa bhliain 2007, chur Papadopoulos leis an Smaoinemh, maidir le fás lar-Thrámach nuair a chum sé an tíorma Adversity Activated Development le chur síos a dhéanamh ar an tlí a naimsíonn daoine brí óna bholingt, agus ar bhorbriann siad tréithe nua dearfacha nó cospóir nua sa saol. Dúirt sé, it is remarkable to see the dignity and resilience of the human spirit, triumphing over the most appalling conditions of degradation, helplessness, humiliation, injury and loss. Cé go raibh tros COVID-19 dechar do gcuoine áirithe, tháinig deisina as de golóir daoine an cumas atá iontu féin chun Athléimneacht a aithint. D'fhoghlaim siad slite chun a gcuid scileanna a roinnt le daoine eile, comála scileanna nua a fháil chun takeú le na céile agus leis na pobal ina marann siad. Tá an scéal mar an ggéine de fáistí agus daoine óga. Tá sé tácht do cuiinmh 9 líon marachtáil 3 mhór éigeandáil go bhág for tráma arden go léir. Mar freagairt áfach ar thacaíochta chuirta galtaí agus iad ag gulabhú chun dul aráis chuig gná nósanna. Léiríonn an taighde go bhfuil gá le tacaíocht sicóthóisialta a láthair san aistrú go gná héal a ríist. Cáiríonn sé seo freisin le Athléimneacht nádúrtha a chur chun cinn agus ar an tlí sin tá seans níos fearr ann na deacrachtaí mothúcánacha agus sicólaíochta amachchansa a laghadú. Spreagann an freagairt seo teacht cúd féin comá dómh siúd atá thíos le Tionchar dúilteacha. Féici míad inis ar obair habfa leis eil a bhfuil an creath le haghaidh idir gháil hicó thóisialta. In 2007, dahan habfa leis eil Cúig Phrionsabal idir ghálacha sicó thóisialta. Bhíidir in ann na Phrionsabal seo a chur i bhaim ag tús na hidir ghála agus suas có fada leis an lár faointe sa chlár idir ghála. Is féidir leis na Phrionsabal thróireach seo cabhrú le Athléimneacht agus teacht cúd féin. Tá na Cúig Phrionsabal seo mar chúnsí cosanta chun tacaíochta thuirta na lána agus sin go léir ag fille ar ngná héal in 9 stád éigeandála. Tá na Cúig Phrionsabal seo le feiscint ar na sleamhnáin seo. Tsamhailteacht, idir éasacach agus hicólaíoch, suamhnas, nascacht, féin éfachtúlacht agus éfachtúlacht phobal, agus dóchas. Raig méid tríd gach ceandas na Phrionsabal seo inis. Tsamhailteacht. Sé atá gceist ag habfa leis eil an sa ná, go maithíonn daoine go ndéanfar freastal ar a gcuid riachtanas agus ar riachtanas na daoine atá táchtach ina héal inis agus a todhchaí. Nuair a uileann daltaí ar scoil mar shampla, tá sé táchtach go bhfuil siad an túram go bhfuil siad cosanta ó gachar go fisiciúil agus go sicólaíoch, agus go mbeidh na daoine atá thart sábháilta freisin. Is féidir é seo a bhaint amach trí eolas ar chur ar fáil bunaithe ar iiricí agus nósanna agus drochtúir thábháilta a bhanú. Is gá atmosfér na sábháilteachta seo a crothú chun Tionchar dúilteach an stras agus imní a laghadú. Tá sé riachtanar comá den amhlaim agus chun cabhrú le daltaí cadraibh dearfach a dhéanamh le daoine fásta agus a gáirde a ríist. Dá laghad stras atá arden, is mó a bhí míad in ann a bheith ag smaoinemh, ag pleanáil, ag ghlacha pórta agus ag foghlaim. Cabhróigh atmosfér an tuaimhneis le daltaí a scíal ligand agus fannach sochar, inionad a bheith róciún béidir, rógiodamach nó trína céile. Buineann sé le féin smach de bhúna agus cabhrúló mothúcána aithint agus a lámh seáil. Tá sé seo riachtanach ní amháin den na lána ach den amhlaim freisin. Mar, má bhíonn tú in ann scí iontaine agus curpa ligand, bíonn tú in ann díriúisteach ar an rud is gádait a dhéanamh. Dá rialathe nó dá suamhní a bhí míad is mó a bhí míad in ann a bheith ag smaoinemh, ag pleanáil, ag ghlacha pórta agus ag foghlaim. Tacaíonn siad seo go léir leis an bróiséis foghlaime. Laghdaíonn suamhnas Tionchar dúilteach an stras ar an intin agus ar an gcuileann. Nascacht nó connectedness. Sé atá gceist ag habfa leis eil an sa, ná go bhfuil cadraibh againn le daoine eile a thuigeann sin agus a thugann tacaíocht dúin. Tá oscailt na scoilna antáchtach de phobal na scoile, mar tugann sé deistas na daltaí a bheith reis le céile a ríist, chun amhhaintear sa dhéanamh le bail fórne agus le cóirde. Beidh an cadraibh seo agus an nascatá daltaí le pobal na scoile riachtanach,
chun carúló a bheith réig den álam. Mar a deireann an seanachil is scá a chéile a bhardan na daoine. Buineann an céad Phrionsabal eile le féin éifeachtúlacht agus éifeachtúlacht phobal. Sé atá gceist le féin éifeachtúlacht ná go greideamid gur féidir linn an méid atá le déanamh a dhéanamh, gur féidir linn na dúchláin atá os ar ggóir a thorú, agus na hamananta dúchlánacha seo i lámh seáil. San obair atá déanta ag hapfal, déantar tagairt d'éifeachtúlacht phobal comá. Sé an brí atá le héifeachtúlacht phobal ná an creidimh gur féidir leis an bobal linn an muineamid an méid is gá dhéanamh chun aire a thuairt de gach ile rinne sa phobal sin. Daithinn sé go bhfuil pobal tacaíochta ag teastáil uathaí. Is pobal na scoile an pobal atá gceist gine. Agus dá bhrí sin tá míad tar éis Phrionsabal hopfal a chur na ruúint don saol scoile agus sa tlí sin tá béim curtha againn ar éifeachtúlacht phobal na scoile comá le féin éifeachtúlacht. Mar sin, déanamh macnamh ar an fág bhfuil sé seo táchtach. In aimseir géir céime tá seans ann go gapig daoine nach féidir le feibanna a réiteach a hiile, nó nach féidir le gná gúthláin an lé a thorú. Béidir nach méid dóchas acu a hiile nó spreige. Ceantas na rudaí is táchtaí chun féin éifeachtúlacht agus éifeachtúlacht phobal a chur chun cinn in ní géir céime ná pobal na scoile a bhanú a ríist. Buineann dóchas le spreige a thuairt an túram gnimbróig rudaí amach, fannacht dearfach agus a bhathú go méid gach rud ceart glór. Comá le sin, nuair a bhíonn dóchas agat, bíonn tú den túram go méid daoine eile ann chun cabhar leat i gcónaí. Tá an dóchas rítháchtach den álam. Spreagann sé sin chun spruchanna a bhaint amach sa géarthéarma agus an adthéarma. Is féidir le athoscailt na scoile dóchas agus spruch a ahhuascailt de golóirdaltaí daoine óga agus pobal mór thimpeall orthu. Nuair a ghlachann pobal na scoile leis na Phrionsabal thróracha seo, tacaíonn siad le Folláine an scoil phobal go léir. Is féidir teacht ar thuile eolais ar conas na Phrionsabal seo a chur i bhfeidhm sa stratéise. Agus tacaíocht a thuairt againn do dhaoine in ammanna dúchlánacha, meastar go bhfuil sé rítháchtach, láidrachtaí nó scileanna chun daileáil le deacreachtaí a aithint. Is amhlaidh an scéal den chóras scoile. Mar sin brethnóimid inis ar cadaí na tacaíochtaí agus na struchtúir scoile atá ann hena féin chun an Ealáine, an Athléimneacht agus an teacht cúd féin a cothú. Láidracht inar gcóras scoile i gcónaí is sé na cadraibh idir an Airdean agus na Daltaí. Dir Karen Tresman go bhfuil gach cadraibh ina idir gháil, that every interaction is an intervention. Dir Tresman gur féidir le ferdan na scoile bailí tacaíochta a Spáint, trína númpar féin conas a bheith le Daltaí. Rinne ferdan scoile de phríocht trína gadraibh riamh dus na Daltaí a bhuain siad agus leanfaidh an scéal seo ar aghaidh. Comá le cáilíochtaí persanta agus garamúla na múntóirí tá banistíí ag scoile ann, múntóirí dachas speisialta, cúntóirí riachtanas speisialta, féin vestóric scoile agus ferdan tagabhas criticúil. Tá fórna tacaíochta scoilóirí ag glór scoilna inis. Beag tacaíocht is scoil na áirithe ón múntóir chadraibh baile scoile agus ó tacaíochtaí críochnathe scoile. Béidir go mbeadh sé cabhracht duite mar phobal scoile smaoinemh ar an tlí ar féidir struchtúr atá ann hena a úsáid chun tacaíochta Herbert ar leibhéal na scoile agus baile mar béidir nach méocha is againn céas mó a neacaigh dúna scoile i bhfeidhm air nó airthaí le linn COVID-19. Smaoinigh ar an tlí ar féidir na struchtúr seo úsáid freisin chun tacaíochtaí a phleanáil dus na micléin sin a bhfuil sé le fios go bhfuil riachtanas freise i dachas acu agus dóibh siúd a bhfuil riachtanas freise i dachas ag teacht chun cinn acu. Tá go leor deisina sa churclam agus Folláine a chur chun cinn. Tuigh tú ar thamplaí de sa tre. Comá le sin dhéanann NCCA ceachtainna OSPS i Athléimneacht chun cabhar le múntóirí meánscoile agus tróra Herbert ar bhreithnú mad le pleanáil den Ealáine in OSSP, OSPS agus Corpadachas. Is féidir teacht ar thuile eolais ar seo sa roinn tagartha den tre. Ceantas na struchtúir seo is sé Samhail an Contanam Tacaíochta.
agus molamid go leannig sibh leis an Contanam seo don phleanáil Folláine agus na pleanna seo a chur i gcríoch. Cabhróidh an Contanam leis an bobbal scoile leanúint ag taú le daltaí a raibh riachtanis a cá ribh an dúna scoile. Is féidir úsáid inis chun taú le daltaí ar bhéidir go bhfuil riachtanis a cá eistriú ar eis chun na scoile mar ar gro Eispéiris le linn dúna na scoileanna. Mar hampla, daltaí ar cailleach duine, agus na daltaí sin nach raibh struchtúr a cosúáile agus atá as cleachta struchtúr agus rialacha i leanúint. Déiteach sé go mbeadh tacaíocht ag teastáil ó na daltaí seo do rointeacha nó do bheagán le linn na tréimhse seo ag socrú isteach. Ach is tócha go nethrófar ar eis go tacaíoch scoile do cách tar éis tamalaín. Déan macnamh ar cad é is féidir a dhéanamh ar leibhéal tacaíoch scoile do cách chun Folláine, Athléimneacht agus teacht cuat féin a chur chun cinn do chách. Déan macnamh freisin ar na tacaíochtaí breise a déiteach a bheith ag teasáil ó galtaí áirithe le go mbeadh siad an ann teacht cutha féin. An bhfuil idir gháil éonar ann a déitaimí se chur na ruúint do bheagán daltaí a d'eastaí an tacaíocht bhreise utha. Inis tá éalsa chun leabhartlinn. Gormad Stella. Ar dús báda táach an láirt faoi riont rudaí ar chóirún smaoine bhead agus muidig albhú le oscailt na scalanna. Ní mór dún I bheith ré le bóla le teaghlaí agus le daltaí chun tuiscinnte áil ar an Tionchar a bhí ag an pandémach orthu ó mí mórta se caite agus cinchaí I bhfuil siad ó chuin. Ní mór dún teangáil dhéanana le tuismitheoirí ar bhealach a churann ar is suamhnas iad. Ní mór dún carú le fodan na scoile chun na haspáint dómh ghfuil tacaíocht ar fáil dómh sa scoil. Meas an muid go mbeartha gach dalta, ball fórna na scoile agus teaghlaí réim se lean móchan, smaointe, iompríochtaí agus freagairt difriúla ar stras. Ar nóí, déanann se seo céal na do chuirtear san áireamh an méid a tharla de bharr COVID-19. Bei an chuide smúide na daltaí ag súil le galarráis ar scoil, agus le bula le cóirde, múnseirí agus ball fórna eile na scoile. Bei go leor acu ag bís faoi agus bei faoisimh agus áthas orthu. Béidir go mbeartha cuid acu beag an áhairsach agus buartha faoi galarráis. Tá sé tábhachtach go macha is ag na páistí ghfuil se go thomlan nádúra na móchan seo a bheith acu. Cuoine go socró an chuide smúide na daltaí arás agus té siad a daithí ar na háirithe. Rianann ball fórna na scoile, daltaí agus teaghlaí an spás céanna. Bei sé tábhachtach tacu le sláinte agus Folláine gach duine sa phobal. Ba cheart gomach tacaíocht ar fáil de na múnseirí chun a Folláine hain a Albert anas go mbeidh siad san náin tacu le Folláine na daltaí. Is dóigh go mbeidh comhairle fáilte agaí hána féin maidir leis na teorlínte sláinte peibli a chud a bhaim agus faoi scara fisiciúil a choinneal sa Cumarsáid. Inis molamú díobh Amacha ag smaoinmh ar riachtanis scoileachta agus tuairt faoi sláinte agus Folláine fórna na scoile. Chun tuairt faoi riachtanis féin chóirim na fórna, chud a gríomhnach a tain faoi ná cainte a bhhainann le do wasc oxygen héine chuirt sa le dúir tú aire do riachtanis daoine eile. Glach páirt sna Seimineár Greasáin agus lé cápéisí teoiricha na rainn éideachas agus scileanna, agus déan macnamh orthu chun cuidiú leat I rith an tréimhse seo agus ar an mhór amachrún. Tá Cumarsáid le tuismitheoirí carach maidir le holbhú le freastal ar riachtanis na daltaí iad rang. Tuairthe na haachmhainní atá ar fáil ar an suíomh Greasáin agus na doiciméid sa trás-strátéisí carachait lei seo. Béidir gur bhaith le ceannairí na scoile agus múnseirí smaoinmh ar cinchaí ar féidir le principal habháil a chud a bhaim agus iad ag filleadh ar an Cumarsáid agus pobal na scoile. Ina leis seo, tá uirlisí féin mhaicnamh ann a theispáinna díobh ar ball.
Seo é an chrán féin chóram, agus léiríonn sé na rudaí le smaoine bhead le sláinte agus Folláine na lína fásta a chintiú. Is iad fréamhacha an chrán a chothaíonn an chrán ar dús, rud i chintín go bhfuil tar ag freastal ar món riachtanis daine. Is iad fréamhacha an chrán a chothaíonn an chrán ar dús, rud i chintín go bhfuil ag freastal ar món riachtanis daine. Ina measc tá sé tábhachtach i chintiú gúil tú ag ligean de cí, i chintiú go ndeithin tú go sláintiúil agus go réalta, gúil aclaíocht a dhéanamh bhead gach lá, agus gúil tú ag fannacht de deangáil le de chailech agus de cháirde. Bei sé tábhachtach dún chail siar ar an lista seo go réalta chun i chintiú gúil na riachtaine seo á go líana ann. Tá sé chud tábhachtach céine gúil muid ag déileáil le stress móchánach agus ag tuirt aire dar sláinte fisiciúil. Tá strátéisí pásanta agus dearfacha ann i lug a chudín linn déileáil le stress agus a chuiníonn sláán sábhailte muid. Smaoine ar an méid i dteaibhre chuit san am atá caite agus na rudaí i dteaibhre chuit inis. Smaoine ar an mealach a gcoinníonn tú choraíocht, oibre agus síl. Déan cínte go gcoinníonn tú le na nósanna a chudín leat i bheith sláán agus sláintiúil. Tá uachtar an chrán féin chóram an tábhachtach agus muid ag réiteacht le oscailt na scalanna. Smaoine ar de choraíocht, oibre agus síl. An bhfuil tú ag caitheamh in nniumarcha ama ag smaoine faoi chóirsaí oibre. Stop tú ag smaoinú faoi d'obair agus an bhfuil tú áhasach faoi chaile ráist ar scalanis. Cad é a chuideas leat an choraíocht sinna áil. Cathe Cumarsáid silar a bheith an chun na chintiú ghuiil is ag gach duine céir de táid tarlú, cén uair, cén chuí agus cén fá. Carann se seo timpeallacht sábhailte a chruthú. Smaoine ar féin tuiscint. Ar dús, cén chuí a máthaíonn tú. Céird iad na riachtanis atá ad faoi láthair. Bí réalaíocht faoi méid a bhfuil tú ag sú leis weit féin agus ó dhaoine eile. Smaoine ar de chuid teornacha. Céird a chuiníonn sábhailte thu i dtaobh cuasaí scoilíocht, fisiciúil agus móchan. Tuair tacaíocht do chomhlachaí agus tóg am chun seiceáil ar a chéile. Chud am i leataobh agus déan macnamh. Céir de heastain weit chun na chintiú ghuiil daintin sunna agus sláintiúil. Cén chuí an féidir é seo bhaintteach. Tá cóp den chrán féin chóram ar fáil sa trá strátéisí chun má le documéid féin chóram neps agus cuige achoiní maidir le stos a chhlacha. Séir de Spectrum Life ná an tseirbhís tacaíochta do bhúnsearí. Is féidir theacht tí den suíomh Gréasáin atá luaite anseo. Tá achoiní den sco ar suíomh Gréasáin an tseirbhíse an orbairt ghairmiúil do bhunscalanna nó PTSD mar beár animaró. Bach sé úsáideach na fáistéis seo a bháilú agus a thaspáint sna siúmaí fórne. Iad de Cumarsáid le tSamhail, chur i núil dómh ghuiil tú ordealach ar sláinte agus Folláine na dáltaí agus nach féidir leis an bólam leanúin rá gan éid seo i chintiú. Idir dómh ghuiil na scalanna chun tús áite a thuirt do gníomhaíochtaí a chuireann sláinte agus Folláine na gasúd chun cinn. Tuair aantas do na hiríochtaí atá déanta ag tSamhail chun taú le fólam na dáltaí nuair a bhí scalanna dúnte. Chud tSamhail ar a thuamhnas go mbeidh múinseoirí ag tosú ag an áit atá feiliúnach don dálta. Chuinníodh múinseoirí i dteangáil le dáltaí agus le tSamhail nuair a bhí na scalanna dúnte, ach mar a rá tSamhail in ná fannach de dteangáil, béidir gur bhair leat sean sa thuirt dómh taithí COVID-19 a dteaghlaí a riint.
Béidir go léireach roinh daltaí riachtanas nua nó éagsúla. Béidir go bhfuil leat an cód tacaíochta do cháiltaí a úsáid chun díriú ar ábhar imní na daltaí, tar éis Cumarsáid a dhéanamh le tSamhail. Tá uirlis féin mhaicnamh ar fáil sa trá strátéisi. Tá sí deara chun cabhar leat láidireachtaí maidir le Phrionsabal habháil a ainj. Is féidir í a úsáid chomá chun cabhar leat roinh scileanna a arbeirt. Má aimsíonn tú riachtanas, tá gníomhaíochtaí sa trá strátéisi chun cabhar leat lei seo. Nuair atá macnamh déanta ad ar oscailt na scoile, béidir gur bhfuil leat smaoinemh ar conas a leanas tú a rá leis an obair Folláine seo sa scoil bhliain nua, agus tú ag socrú ar ais ar scoil. Nuair a thosaíonn an scoil bhliain nua, molamuid ghlacha leis na teachtareachtaí seo. Déan go ré ag a tús le breith suas. Siúr de tá gceist le seo ná gur chóir do bhúnsearí pleanáil chun díriú ar dús ar chaidrimh a bhhainú nó a abhainú agus in sin féchann si ríist ar strátéisi agus scileanna fólama. Réiteoidh sé seo an bhunchloch le haghaidh fólama maichanseo agus le breith suas. Maithíonn daoine ghfuil prán ag baint le fille ar an gcuiclam, ach má chatar am ag socrú rais agus ag olbhú na daltaí don ólam roimh ré beidh tar a dearfach fad théarmach ar sin, agus is dócha go laighdeó sé sin stras an dalta agus stras an múintear. Moltar go na fórne tacaíochta dalta agus múinteirí ábhar a phrenú dhéana ar phleananna tar éis na tréimhse socraithe chun na álamach céir de taigh obair agus cábhfuil tacaíochtaí ag teastáil. Éist le glór an dalta maidir le céird atá mhóthú. Is dócha go mbeidh sé níos deacra ar go leor de na daltaí sí agus díriú isteach ar feadh tréimhse ama tuisc nach rá sé de cleachta na scileanna seo ar feadh roinh miana. Béidir go mbeidh cuid acu giodamach agus dí rialaithe. Béidir go mbeidh cuid eile acu tuirseach nó go mbeidh aníonn sin ag smaoinemh ar rudaí eile. Bána siad leas a sos na glúiseachta agus cleachtaí oibre níos gide. Ach más féidir leat caidrimh agus suamh na sa chrothú cuideá tú le na daltaí a bheith páirteach san ólam. Cá am ag dal séir ar an mhólam ó nura, roimh obair nua thosaí, agus cuir daltaí ar a thuamhnas go méar siad soas. Mar tá déanta ad sa phleanna le haghaidh fille ar scoil, lean a rá ag úsáid Cúig Phrionsabal habháil. Sábhailteacht, suamhnas, nascacht, féin éifeachtúlacht agus éifeachtúlacht phobal, agus dóchas. Mar tá ráite an, cabhraí Phrionsabal habháil le freagairt éifeachtach híocha sóisialta i dúirt. Cé gur minic a chuirtear lár iad i lista is de bottom chearcalach échas tú an seoiad. Léiríonn sé seo tábhacht na Phrionsabal go léir agus an bailach a bhfuil Tionchar acu ar a chéile. Is féidir le ceannairí scoile é seo úsáid chun córa a bheith acu faoi oscailt na scoile. Sa trá strátéisi, tugadh tú ar smaointe maid le conas Phrionsabal habháil a chud a bhaim agus tú ag smaoinemh ar oscailt na scoile. Béidir gur bhfuil leat smaoinemh ar conas na Phrionsabal seo a chud in núil do tSamhail roimh an oscailt. Déad fá é seo dhéanamh trí Achoimre thuirt ar na céimeanna sábhailteachta atá cuide i bhaimad. Chud in núil gúil tú dóchasach go mbeidh bliain bhreathúil acu agus gur bheith sláinte agus sábhailteacht na daltaí an rud is tábhachtaí. Má bhíonn tú gur bhreath gach duine deacreachtaí agus gur freagra nádúra é is amhlaí go gcuideá sé seo timpeallacht sábhailte a chruthú de tSamhail. Maidir le suamhnas a chur chun cinn, béidir gur bhfuil leat meabhrú do na tSamhail,
chun éon ábhar imní atá acu a riint chun má le aon rud a tharla le linn na miana atá caite. Tá riint bha achuinaí an chun cabhair le daltaí aistriú fiúntach agus socrúisteach sa scoil bhliain nua. Breanaí ar seoir neps mar le aistriú ar easar scoil agus ar na hachuinaí eile atá luaite sa strátéisi. Tá móna teicneolaíochta an úsáideach chun ólas scoile a chur in uail. Is féidir samplaí den mó seo a fháil sa strátéisi. Muoine cuid na scoileanna bhí sean de leagad amach na scoile agus tá siad ag moladh do cháiltaí féchuntearú roimh oscailt na scoile. Sna bhí sean seo chuirtar béim ar chleachtais sábhailteachta ar chóda bheith agus i dtéach cuidiú le sábhailteacht, suamhnis agus dóchas a chur chun cinn. Cuine go mbeidh leibhéal fólama agus riachtanas éagsúla ag bliain grúpaí difriúla. Déiteach go mbeadh béim ar nascacht feiliúnach do daltaí atá sa chéad bhliain, nó dóibh siúd a rangan na speisialta, agus b'fhéidir go mbeadh chun 6 bliain leas as gníomhaíochtaí scíthe. Feicimid an seo sampla de rang le haidh an chéad rang ar ais. Tá leideanna den seisiún seo ar fáil sa strátéisi. In aineoin go bhféadfadh an chuma a bheith air ghfuil te silar, ní mór dún na rialacha a bhhaininn le sláinte agus sábhailteacht a bheith coram le sláinte híocólaíoch. Margheall ar níomní féin, déit muid dearmad a dhéine ar nósanna dearfacha. B'fhéidir go gcaithimid iarracht cointíosacha dhéine fáilte a chud roimh gach dalta agus iad ag teachtasteach sa siúmaranga. Déan gáide agus chur fáilte rompú isteach sa rang. Mura bhfuil ana adarú, cudú hain in ana dómh, agus tú ag bula lo agus fear a náimneacha arú. Ban úsáid as ráitis dearfacha ar nós, tá se go hálann thua eiceáil ar easar scoil. nó tá áthas ar a bheith ar easar scoil, tásúlam ghfuil áthas orta chomá. Gan doubt be go leor ceistena ag daltaí. Sprág agus freagairt ceistena chomacanta agus is féidir. Seachan, tuairismíocht agus cuine ghfuil te ceart go leor rá nach bhfuil an freagairt ad. Aber lo ceiste chuid ar a tSamhail más gá. Aibríonn daltaí chun na fiideann féin chuma chun ciall amhaint as a nán féin. Agus mór dogann tú ólas crin dómh, líana siad isteach na bearnaí a thain. Sean dúchláin atá an ná principal Goldilocks a úsáid, agus méid agus leibhéal an ólas a bheith díreach ceart más féidir. Cuine freisin tá sé ceart go leor níl sama rá. Dí an ólas a riint faoin na rialacha a bhhaininn le COVID-19 agus conas fannach sábhailte ar scoil. Ní mór do daltaí a bheith ar an ólas nach bhfuil aon grúpa faoi le freagrach as COVID-19. Chua se a bhaim ar an dain iomlán agus ní mór dún na rialacha a leanúint chun aire a thuirt dún hain agus do dhaoine eile. Sa seisiún seo, déitá smaoinemh ar úsáid a bhaint as an millóg oibre ón strátéisi leis an tSamhail má hathaí ar COVID-19, agus plé dhéanana ar na cosúlachtaí do gháiltaí agus ar na héagsúlachtaí. Is féidir leat an gníomhaíocht seo a Herbert i rang ealaíne, ceol nó drámaíochta. Ionas go mbeadh daltaí ghfuil siad a gceannas ar imeachtaí, déitá an seisiún seo a úsáid chun daoine óga a bhealach le bheith páirteach a gcúrsaí sábhailteachta. In aineoin gur bainisteoirí do scoile nó feidhmeannacht na seirbhísí sláinte a chocraí na rialacha, is féidir smaoint na daltaí bháilú faoi cén chuí ar féidir linn clú le rialacha nó taú lo. Déiteach siad cinna dhéana faoin áitis fearr chun an ddíchal an lámh se sin hand sanitizer a chud, nó a bóstear chrocha chun rialacha a haspáint.
Is féidir leat fiú ar na dultaí smaoine faoin méid gur féidir le dhéana mar dhaoine éonar agus mar grúpa, chun cuidiú le féin le linn an tréimhse seo. Scríobh síos na smaointe seo agus i léirí na freagairt. De réir mar a héan an bhliain a rá, béidir go neamseo siad ní smús trátaisí chun éad féin agus na dultaí eile a chuneáil sláán. Bíoch mion dearfach ad ach bí onric. Mar hampla, úsáid ráitis ar nós, sílim go bhfuilmuid faoin héanam léana, chun deide a chuir leis an seisiún. Ag level na hir scoile, bé ar gach scoil pleanáil i dhéana maid le cé dhéanas an seisiún seo, agus moltar go dórlach se sa le dosófar ar gná ranganna. Na de bheits cine déanta ad mar scoil, cén ranganna a chorlós an seisiún seo an, moltar de gach múntear ábhar, agus iad ag bóla le dultaí don chéad úr, go gcuir siad fáilte i ráisrih na dultaí, aitheantas a thuairt do gach rud a tharla ó mímórta se caite, agus mion dearfach a haspáint don bhliain atá amach rún. Tugtar Achoimre de chéad sleamhnan eile ar na bailí ar chóir duit caitheamh le dultaí agus na rudaí gur féidir leat a dhéana chun principal habháil a chud a bhaim i de chleachtas. Ba muid ag labhairt faoin na bhfuil ólasáin faoi Tionchar stras agus tráma ar an insin. Mar hampla, múnlaí ar an tráma, mhór agus dearcha an áis. Tuirfar Achoimre ar gníomhaíochtaí practicúla chun na principal agus na múnlaí teorciúla seo a chud a bhaim agus tá siad ar fáil sa strátéisí. Tá roinh samhailcha scoileachta ar bhaile na chuirte strachaine. Is samhailcha iad a charás libh uair gaidrimh le dultaí agus iad ag fille ar scoil. Furbíonn samhailcha a bhhaine le tráma, le Athléimneacht agus heacht chugad féin a ríist, se sin resilience and recovery. Cuideoid na samhailcha seo a bhhaine le tráma na Cúig Phrionsabal a chud a bhaim. Cruthaíonn siad timpeallacht scoile agus ranga a cháis an Folláine agus an ólam. Is iad péis agus na trí áranna an tainnim atá air na samhailcha seo. Ba muid ag caint freisin ar obair an Dr. Dan Hughes, ar obair an Dr. Tanya Payne Bryson, agus ar chunceap na híntin óachtar agus íochtar. Léirí tar sa churchaige seo na bailí le nascacht a chothú le daoine óga. Spreagann se spríolacht, ghlacha, fisreacht agus dóibh. Chomh maith leis seo, tugann se spás sábhailte do dultaí inar féidir leo i bheith oscailte agus Cumarsáide dhéana. Baineann spríolacht le timpeallacht spríúil a chruthú nuair atá sibh déanamh Cumarsáide le chéile. Is féidir linn an spríolacht a spreaga trí gníomhaíochtaí cruthaíocha a chud a bhaim. Má úsáidir spríolacht, bíonn timpeallacht oscailte agus cordúil ann inar féidir leis an dulta a bheith ar a thuaimhneas. Baineann ghlacha le meas dearfach gan choiníal. Ghlachfar le gach rud a dhéanann an dulta. Cuireann an duine fásta nuail chomh bhfuil tuiscint acu ar na cúiseanna le humpar an dulta mar is ionan iompaíocht agus Cumarsáid. Is féidir den ghlacha leis an mealach in dhéanann siad Cumarsáid gan aon túló. Cuireann se seo an nuail bhfuil meas dearfach gan aon chodíalacha acu ar an dulta, ach nach bhfuil an tumpar seo sásúil. Baineann fisreacht le bheith ag cuid ceistena ar an dulta bhí go taithí le iontas i do cho. Trí bheith fisreacht chuireann daoine fásta in nuail bhfuil siad a gcéir scéal an dulta a thuiscint. Méadaonn se seo an seans go nusclaigh an dulta suas gan agla go ndéann for brethúnas nó ortha. Nuair a bhíonn daoine fásta fisreach, bíonn spéis acu sa méid a tharla den dulta seachas céard atá mícheart leis an dulta.
Siad atá I gceist le dáibh ná nuair a chuirtar núil go gníomhacht an dalta, go bhfuil a go de mothúchan agus smaointe tábhachtach, agus go maithíonn an múinseoir an méid a tharlaíonn den dalta in áiríre. Thug an Dr. Dan Hughes agus an Dr. Tina Payne Bryson chun ceap an intin uachtar agus íochtar mar bhealach le labhairt faoi conas a oibríonn an intin. Ag úsáid staide chun an intin a thuiscint, feicimid an seo ghfuil an intin tóca ón mbun níos. Is é fréamh na hintinne ag an mbun a leagan an mbun chlach le haghaidh iompar. Tá an intin híos staide freagrach as feimine nós anallú agus ag bra mhócháin. Freagraíonn an páirt seo dar níonsin do chuntúirt chun muid féin a chosint. Tugtar freagairt, trid, éalú nó ró, nó fight, flight ar freeze, mar bear animid sa méarla. Tá an intin hóstaide freagrach as feimine níos casta nós smaointeoireacht chruthaiceúil, planál, ag réiteach feibanna, cóirdeas a dhéine, agus ar mhócháin a rialú. Cairríonn an intin hóstaide leis an intin híostaide, le smaointe agus mhócháin a rialú. Nuair a oibríonn an dá intin le chéile, tá an dalta inán feimú agus smaoinemh go sileir. Má dhaoine muidir, is an staide ceann de na PC is tábhachtaí I deach chástóir, mar ligean se chuid glúiseacht idir hóstaide agus híostaide. Iad an chuí céanna ligean an staide san intin an dá físa den intin Cumarsáid a dhéanamh le chéile. Ach nuair atá an intin híostaide trí na chéile de bhór mhócháin láidir, chuirtar bach ionas nach féidir leis an intin hóstaide teachtareachtaí a fháil agus mar sin aidíonn an dalta rialaithe. Ach tá rudaí ar féidir le daoine fásta a dhéanamh chun cabhar le daltaí an bach sin a bhaint den staide. Mullen Hughes nás go chothú leis an dalta. Cialann se seo go gaithmuid a thaspáint san dalta gur féidir linn na mhócháin a aidíonn siad a thuiscint. Má dhéanamid é seo, breathann an dalta go bhfuil siad sábhailte agus go dtigeamid iad. Nuair atá an dalta suamhnach is féidir leis an intin uachtar Cumarsáid a dhéanamh leis an intin íochtar a dtíist. Rud a chuidíonn leis an dalta labhairt faoin eachtra ba chúis leis an rialú mhóchánach. Tug an saoil na trí áireanna sampla dúin maidir le conas is féidir boga ó híostaide go dtí hóstaide. Is féidir le daoine fásta trí chéim a leanúint a chuideos le daltaí atá rialaithe. Seasan trí ár an Dr. Perry de réasúnaí, réití agus rialaí. Jeadan an Dr. Bruce Perry nach mór de daltaí a bheith sa chuid dar níonsin atá socair le go mbeidh siad an náin dul an lech go thomláin leis a bhólam. Ní féidir le fólam tarlú má tá an dalta rialaithe. Siad atá gceist leis an chéad chéim, réasúnaí, ná déileáil leis an stras a bhaithimid ionas go mbeadh an an feimú agus smaoinemh go sileir agus go suamhnach. Sa dara chéim, réití, léiríonn tú go dtigann tú smaointe agus mhócháin an dalta agus cuireann tú chuchéin I gcó réid leo. Déan Cumarsáid leis an dalta trí chadrimh tuiscinnach. Bíodh bá ad de mhócháin an dalta agus cud ar a thuamhnas iad go dtigann tú an chuí a bhfuil siad ag mothú. Nuair a dhéantar é seo breathann an dalta sláán sábhailte, mar tá duine éigin I ggéireadh iad a thuiscint agus tacaíocht a chuirt dóibh. Is é rialaí an áir dearnach. Nuair atá an dalta socraí síos, is féidir leo na PC an intin a bhhaininn leis an rialú a úsáid. Cabhraí leis an dalta rialú agus banistú a dhéanamh ar an stras.
tacaí lo iad féin a chuimhnú. Nuair a támuid marachtáil le bagairt, cosú leis an ban déim seo, is undúil ghfuil muid ag feimú ó íochtar an intin, se sin an intin híos taighde. Seo é an chuid an intin a bhaineann leis an marthantas, se sin survival. Ach, chun dolann lech mar is ceart leis an mhólam, caitheann muid faoise bheith thuairt don fórt seo dar nintin. Is ag an buinte seo gur féidir le daltaí, áid agus páirteach leacha ina mhólam féin. Cuidín na churthaige seo leis an dalta agus an Tionchar boga go háit inar féidir leis an mhólam tarlú. Metachoimneacht nó metacognition a chlétar ar an cleachta seo. Chomála samhlacha scoileachta chun ar gaidre feisiúrú is féidir an tarint ar an teoiric agus taighde scoileachta le tuiscint níos fearr fháil ar fólam an dalta. Baineann metachoimneacht leis an tuiscint atá ann ar conas a bhólamíonn muid. An tlí a núsáideann muid scileanna agus stratéisí chun ar bhólam a phleanáil le monatóireacht a dhéanamh ara agus conas an ólam a bheas anas gur féidir linn ar gcurchaige a chud an eirúint le cabhrú le riachtanas fólama. Ní raibh daltaí i siúmaranga ó mí mórta se caite. Ba cuid acu búrtha faoi seo, go mórmhór iad siúd atá súil acu scrúdaithe stáit a dhéanamh im léana. Mar sin banna siad leas as gailséir ar na bróiséis seo. Ní mór na próiséis seo ar nos áid, cuine agus ag réiteach faibanna a chleachta mar roisiad an úsáideán ar feadh tamil. Bí silar leis na daltaí faoin na scileanna a thílíonn tusa mar Tionchar atá ag teastáil mhóthú sa siúmaranga. Baineadh daltaí tairmhe as teoir agus stratéisí chun áid, pleanáil agus cuimhne aimúil a Urbert. Béidir go mbeadh cabhair teastáil ó gháiltaí ní sinne chun an bróiséis seo agus na stratéisí a roghnú siad a ausú. Teastáin ó leanaí cheadúint ghfuil siad a gceannas agus ghfuil tionchar acu ar a bhólam. Chur an meon an áis béim ar an gcuineach dagan buanna agus cumis leis an dúchas ach go ndéantar iad a Urbert trí iireacht. Jeadan Carol Dweck is cuma faoi level an chumis atá ad. Is é an iireacht an rud is spreagan an chumas sin agus a dhéanaan éachtaide. Spreagan an Tionchar na daltaí chun iireacht a chud isteach i nach gníomh agus na stratéisí ceart a úsáid le haghaidh an gníomh sin. Léiríonn taighde go gcuidíonn an dearca seo le daltaí fáil thairis na dúchláin ar bhealach níos rathúla trí iad a spreaga chun na gcuid iireachtaí agus a gcumas a bhéadú. Má chuirtear chun cheap meon an áis i gcuimhne do gháiltaí, cabhair se lo má bhreathann siad go bhfuil siad tar éis titim siar ina gcuid fólama de bhór dúna na scoile. Seo inisibh a dheis chuig mo chomhlachaí stelle. Gur mágad éilsa. Rinne Péis agus Perry chur síos ar an tlí le bheith le do galtaí chun Folláine a chur chun cinn. Tá na teoiricí a bhaineann le metacogníoch agus meon ag na cabhracht don bhúna. Tugann an céad cúpla sleánán eile roinnt samplaí dus na cineálacha gníomhaíochtaí is féidir leat a dhéanamh chun principal habháil a chur chun cinn. Sin sábháilteacht, suaimhneas, nascacht, féin éfachtualacht agus éfachtualacht phobal agus dóchas. Ní gá clí go docht daingean leis na gníomhaíochtaí atá listathe sa chuid seo a chanirid. Déantar chur síos ar thuansa agus tugtar Achoimre orthu sa trá anas go garóg siad le múntóirí amachchansa. Ag leibhéal iarbhain scoile, ba chóir de ceannarí smaoine faoi conas na gníomhaíochtaí seo a leithnú amach i rithinn lé agus i rinn seachtaine. Gan a bheith ag smaoine faoi na gníomhaíochtaí a spreagann Folláine na ranganna OSPS amháin nó tróir agus cuaram. Ach is féidir go leordas na gníomhaíochtaí seo a chur niiriúint dus na hábhar eile. Buineann an Iláine le gach duine. Nuair dhéantar chur chuige agus gníomhaíochtaí Folláine a tharraingt le chéile mar chuid dus na hábhar scoile, bíonn sé an sin mar chud a cultúr na scoile
agus féin daoine óga na teachtarachtaí céine I rith an léascoile. Agus tú ag éisteach leis na gníomhaíochtaí seo, beidir gur bháil leat smaoinemh ar an tlí a bhéadfá mar bhúntar ábhar iad seo úsáid nó iad a chur na ruúint sna hábhar atá gutsa. Nuair a bhíon cinenne á dhéanamh agat ar na gníomhaíochtaí a úsáid, molamíd de scoileanna go núsáidann siad 10 cleachtas ar na rudaí ar éirí go maith leo nuair a bhí na scoileanna dúnta. An sin déadháin 10 cleachtas seo a chur gcomparáid le principal hapfáil chun bearnaí sa cleachtas a aimsiú. Ag an buinte seo, beidir gur bháil leat fécinn ríist ar gníomhaíochtaí atá sre neps, agus ar aon acmhainní eile atá agat chun carú leat agus leis an scoil le Folláine phobal na scoile a chur chun cinn. Fécimid ar thábháilteacht ar dús. Beag daltaí ag fille ar scoil agus beag trórlínta nua sábháileachta I bhaim ar scoil I níag den scoil a bheith dúnta ar feadh tréise ada. Is féidir linn carú ló le seo, má thugtar legan amach sa léir den struchtúir den lá de galtaí. Is féidir linn I de bheile le bheith pórtach agus rialacha á dhéanamh mad leis an tlí ba córdómh cadramh lena chéile, agus na tacaíochtaí áhharc sa scoil a chur anúil mar hampla póstéir agus marcálacha uair láir. Mar a phléitar níos luatha, molamíd freisin de scoileanna an tam, an spás agus an deis a thuairt a galtaí a daithí ar COVID-19 a roinht. Tá is againn go mbeidh Eispéiris éagsúla ag daltaí agus na scoileanna dúnta. Agus tá sé táchtach ómóthógáil chun a nasc sin atá gaibh leis na daltaí a cothú agus Herbert tuile, trí dhéisna a thuairtómh in Eispéiris a roinht. Nuair táimid ar suamhnas tá ar mothúcán faoi smacht agus táimid rialathe agus réigla tuairt faoin saoil. Tá gríon rialáil dar gumas ar gulin a thuamhnú le go méimid réig le bheith pórtach sa saoil, más ar leibhéal thóisialta, leibhéal na mothúcán agus go dainn féin ar an leibhéal cognaíoch. Míníonn Louise Bombert a bhfuil cuidmhór ibre déantacha sa réimse seo, go dagamid ar an saoil mar lenaí le roinht meicníochtaí a cabhraíonn linn na mothúcán atá againn a bhainistú agus a ceannsú. Mar hampla, an cumas atá ag an báiste dúil chun é féin a ceannsú. Seo cumas atá co ón dlíomháin nach raibh fála me gceist, tugtar féin réalúcháin ar seo. Sa cadramh atá againn le nardiste, fálamíimiad an tlí chun cóirialú a dhéanamh, mar hampla nuair a luas gan tSamhail lenamh a núna san awl, nó nuair a bhíon tSamhail ag sún trí. Ceansaíonn an páiste na mothúcán agus déanann sé suamhnas. In amach dáma, fálamíimiad conas féin réalú a dhéanamh ar an hain. Sé sin le rá go bhfálamíimiad ar gcuid meicníochtaí agus stratéisí a úsáid chun ar gulin a thuamhnú. Mada le ferbert na stratéisí a bhaineann leis an féin rialú, bíonn ámanta ann gur céim riachtanach do galtaí a bheith ag cóirialú leis an múntóir. Is féidir leis an ggóteáil seo ó thaobh na mothúcán de, cabhrú le daltaí a gcuid mothúcán féin a aithint agus a cheangailt leis an ggóthaigh san na dagan an mothúcán sin chun cinn. Cabhraíonn sé le smacht a Herbert ar na mothúcán sin dá réir. Tá gníomhaíochtaí ann atá cabhradh chun suamhnas a chur chun cinn mar hampla mothúcána aithint, cleachtaí análathe, scítrúirithe, gníomhaíochtaí macnamh agus gníomhaíochtaí glúiseachta. Chun mothúcána aithint, beidir gur bháil leat gníomhaíocht an NCCA a dhéanamh, sin conas atá tú agus an domhan bunos ceann. Is féidir cleachtaí análathe sa trá a fháil a cabhróidh linn socrú síos comá le gníomhaíocht scíthe de neps atá ar fáil ar lína freisin. Tá achmhainní ag an PDST mar hampla, gníomhaíochtaí macnamh na míorna féin cuairm de bhúntóirí, agus bheadh go leoracha arúnach de galtaí sa trá hínsreach. Déadfá fécint ar seo agus cadíd na cinn a déadfá bheith arúnach den ísgrúpa lena bhfuil tú ag obair. Cuoinnig gur féidir féin rialú a Herbert trí canálacha áirithe gníomhaíochtaí rialathe. Tá gníomhaíochtaí ann ar a dtugtar gníomhaíochtaí rialathe ardú agus rialathe íslú. Bíonn daltaí áirithe atá róspreacha bíonn rialú ag teastáil uathu seo, leis na mothúcána íslú agus a ceannsú. Bíonn daltaí eile a bhaineann leas as gníomhaíochtaí rialathe chun iad féin a bhuascailt nó a ardú. Is sampla de réalú ardú iad réalthléimene
agus is sampla de rialú íslú gníomhaíocht machnamh nó mindfulness activity. Is féidir le gníomhaíochtaí eile mar bhrúagan na balla nó yoga cabhrú le daltaí féin rialú comá. Féice míad inis imachtaí chun an nasc nó an ceangail sin a chur chun cinn. Nuair a bhíonn fáilte curthagat roimh galtaí agus iad ag socrú isteach dús, mun bhfuil aithne gutar na daltaí nó mun bhfuil aithne chu ar a chéile, ba cóir duit am a caithfh ag chur aithne ar a chéile. Is féidir cléithí túscadramh immert agus scara sóisialta I bhaim ar nós the name game agus na cursaíonna úsáid. Déantar chur síos ar seo in achfaní OSPS an NCCA chun tacaíocht a thuairt den céad bhliain agus iad ag fille ar scoil. Tá gníomhaíochtaí an grúpa curtha le chéile freisin ag an NCCA a cabhróidh le heatmasfér na nascachta agus an bhaointris a Herbert ar nós dul rud beag níos daine agus ar sca a chéile a bharamid. Déad fá gníomhartha randomacha cináltais nó random acts of kindness a spreagadh chun atmosfér cuaram a crothú dá chéile. Is féidir le nuachtán scoile faoi stúr daltaí nó iris bhliain túil scoile a úsáid chun nascacht a chur chun cinn. Chun meon na féin éifeachtúlachta a chur chun cinn, chur gcuoine dus na daltaí go bhfuil go leor scileanna léirithe agus forbhartha acu chun dailá leis na dúshlán a d'eascar ó COVID-19. I measc na gníomhaíochtaí a gabhraíonn le féin éifeachtúlacht a chur chun cinn, tá an gníomhaíocht cárta puist atá le fáil I sreá neps agus freagairí áráint. Comála sin sa tre, dheoigh tú gníomhaíocht mad le féin caint dhearfach agus moltar duit fécant ar íseán ar YouTube. Is féidir leat na daltaí a spreagadh chun féin caint dhearfach a cleachta mar taighde níos fearlam. Is féidir lom seo a dhéanamh go hanamh, rinne méid job mad de. Déad fá curca léthúil molta úsáid inar féidir le daoine óga rudaí deasa a cloisteáil fuatha féin gach lá ó ghaoine eile. Is féidir le tosnú ag tús na bliana leis an múntóir ag tuairt molla agus bogaráid go dtí an dalta ag molla céile de réir mar a héin an bbliana raig. Spreag daltaí chun tosnú ar aibanna a réiteach nuair atá obairheachar le déanamh nó cuimhlingt sóisialta ann. Mar hampla, nuair is míon lo éirí as tuisc gur cosúil go bhfuil an obair ró crua, nó nuair a bhíon asaontas acu le duine béidir go mbeadh sé cabhrach réiteach feibanna a bhíonú dóibh. Mar ghaoine fásta tá isagan conas feibanna réiteach ach béidir go gafar na céimeanna a bhúna de fáistí agus do ghaoine óga chun feib a réiteach. Sa tre dheoigh tú sreá céimeanna chun feibanna a réiteach a déiteach a bheith cabhrach. Chun an dóchas a chur chun cinn túair tacaíocht de galtaí scéal dearfach nó ancient dearfach a crothú faoin na daithí. Túair am dómh smaoine faoin na rudaí dearfacha comá leis na dúshlán ag an am seo ina héal. Dírig ar na rudaí agus ar na seifteanna a cabhraigh go dtí seo mothú níos fearr. Léirigh an dóchas trí d'Eispéiris féin a roimh. Má scríbann siad a go dóchas ar scamal agus iad á chur ar fós déir, cabhróidh sé seo lo a cospóirí a shamhlú. Féic ar ngníomhacht seo sa tre stratéise. Bealach má chun dóchas agus dearcha dearfach cineál is sé díolann buíochais a cineál. Sé seo díolann ina dhéantar tafad de rud amháin ina bhfuil siad buíochas gach lá. Déad fá tríalta bhaint as an gníomhaíocht litir cúm féin sa todhchaí ón tre. Cabhróidh sé leis na micléin ordaí dhíriú chun tosaigh go háméigint difriúil. Déiteach sé gur smaoinemh maith é teascadán todhchaí a crothú chun a deithí a chur nuail dus na glúine atá le teacht. Tá an tuirmhís tacaíochta I dtacais túsla ag ráchtáil feachtas ar ais do todhchaí. Béidir gur bhá le súla cineál amach faoi seo le feiceáil an bhfuil sé rúnachta de scoil. Tá gníomhaíocht teascadán todhchaí sa tre neps freisin. Anois, beag éilsa ag caint leat a ríist. Moltar an tród atá pléite an go dtí seo de gach dalta, ach tá roinh principal breise an atá níos feilúnach do ghaltaí le riachtanis éideachas speisialta. I measc seo,
tá daltaí a bhfuil riachtanis éideachas speisialta acu agus daltaí a d'astíonn tacaíocht breis a bhóthú agus iad ag dul an lech leis an méid atá tóirlaí. Tá sé deacair a bheas cén chuí ar déadal daltaí le dúna na scoile. Bei roinnt daltaí ag bra go bhfuil an fille ar scoil dúchlanach agus bei roinnt eile acu ag déadal go maith leis. Mar sin féin, cuideó se Cumarsáid a dhéanamh le tSamhail roimh ré chun an aistriú a dhéanamh níos éasca. Tá sé tábhachtach cuinú go dacóidh chuige iliach le sláinte agus Folláine gach dalta. Is féidir ábhar ar idirghealú lena chinsú gúil siad cura an éireann do ghaltaí a bhfuil riachtanis éideachas speisialta ag dul chomh leis an bhólam a héascú. Tá san gúil seans an go dtá go riachtanis nua chun solas, mar sin tá sé tábhachtach go nacamuid an tam mac na bhíonna ar na riachtanis aistria a chagan chun cinn le linn na tréimhse stocrúisteach. Agus muid ag taú le daltaí atá ag fille ar scoil agus iad ag dul i dtaithí ar an mbliain acadúil nua, ní mhórgann seiceal isteach lo go rialta agus gan ghlacha leis go dtuigeann siad na himeachtaí agus téirmí nua a bhaineann le sábháilteacht. Le cuidiú le Cumarsáid má úsáideann muid áisina afrach níl muid ag bra an Tionchar ar an focail láirtha agus is féidir le seo a bheith cabhrach do ghaltaí. Agus ar nóí éist le go an dalta. Mar sin, céir atá ráit ag daltaí a bhfuil riachtanas éideachas speisialta acu faoi céir atá bóthú ina gcuid scalana. De réad píosa taighde a rinne tara midin agus a cólachaithe a chohíle san éideag, bhfuil páistí agus daoine óga a bhfuil riachtanas éideachas speisialta orthu na leideanna seo a leanas. Cabhraí linn go léir cóide a dhéanamh agus iad a chuineáil. Chud anna orann. Bí linn nuair is gáún láirt le duine éigean. Dean cínse golamuid go léad an páirt chhlacha sna himeachtaí. Tuair cuide dar deileadh agus cabhraí le páirt chhlacha is síl na scoile. Bíodh go leor spóirt, imeachtaí agus clubbanna éagsúla ar fáil. Ghlach le gach duine agus léirí meas agus cináltas de gach duine. Cuidí linn mothú sábháilte ar scoil. Lig dún fólam agus páirt chhlacha in rúpaí. Tuair dún trealamh a chuidín linn agus muid ag fólam agus ag suagra. Smaoinigh ar bhealaí eile faoi le cuidiú linn. Tá sé simúil go bhféad faoi iad a leagan amach de réad Cúig Phrionsabal habháil. Léidann se seo ghuilas ag leanaí go maith céir a heastaíonn mhóthú. Agus sneam fá ghuiil se go tábhachtach sin éisteacht le glór an dalta. Faoin si úsáideacha iad na faointí seo leanas chun taú le daltaí a bhfuil riachtanas éideachas speisialta acu. Tugadh tú ar achmhainní ar gov.ie chun taú leis an bhile ar scoil. Tá nídeag achmhainní agus eolas breise a bhaineann le COVID-19 ar thaobh Gréasáin, education.ie agus NEPS chun taú le daltaí agus iad ag fille ar scoil agus iad ag bogadh chun cinn lena gcuid éideachas ó lá go lá. Tá réimsí achmhainní ag an NCSE chun taú le leanaí a bhfuil riachtanas éideachas speisialta acu agus iad ag fille ar scoil. Bei siad ar fáil ar thaobh Gréasáin an NCSE. Tá cuasaí agus eolas ag ionad uachas Middletown freisin a charas le taú le daoine óga, lena deileadh agus lena gcuid múteoirí. Tá rannán COVID-19 ag an garantacht uachas as I am áit i bhfuil achmhainní Seimineár Greasáin agus eolas ann a charas le daoine óga agus a deileadh. Tá réimse achmhainní agus fáisnéise ag seirbhís tacaíochta éideachas túsla. Tá plán á orbairt acu freisin chun taú leis na daoine óga atá ísle brí agus tá sé beartaí acu feachtas Cumarsáide a cheola chun fille ar scoil a chur chun cinn.
Tá muid ag marachtáil trí amana eisceochtúla agus bíonn Tionchar ag sin ar chláinse agus Folláine gach duine. Seo roimh strateisi chun cabhrúlann le cuasaí imní. Léiríonn an íomhá ar an sleanán seo na strateisi scoileachta a chuidíonn agus muid ag déileáil le neamh-Phrionsabal. Aithinn na rudaí atá tú geannas orú. Mar shampla, tá san céardad na réalacha a chaithmuid clíló chun muid féin a chuineáil slán. Plé do chá le Phrionsabal a bheith ad sa saol. Déan cleachta ar choil i dtaithí ar an saol mar tá. Fólam chur le neamh-Phrionsabal trí strateisi féin rialú a cleachta chun déileáil le na mhóchan a chagan chun cinn. Ina measc sin, tá gníomhaíochtaí macnamh a cleachta agus aclaíocht a dhéanamh. Laidí, imní agus tros tríd teorann a chur ar an am a chaithfeann tú ar na meán hóseálta agus le foinsiúile nuachta. Ban tainmh as an am a láthair, déan buíochas a cleachta agus ban úsáid as do chuid buna agus láidreachtaí. Tá go leor ábhair sa trastáirtéisí Folláine atá tóca ó foinsí neps agus ó eagraíochtaí eile. Mar shampla, tá teoiricí, gníomhaíochtaí practicúla agus strateisi a chur an Athléimneacht chun cinn dómh siúd a bhfuil riachtanas éideachas speisialta acu. Tá ábhar na tratha stratéise beartaithe mar seoir do éireann na scoile. Is féidir na gníomhaíochtaí a chur an éireannt ag bra ar riachtanas agus ís na dáltaí. Tá an trá rianse i gcodanna áirithe. Féin chuireann báil fórne, ag olbhúd an oscailt, ag socrú ar ais ar scoil, tacaíocht do chách, tacaíocht bhreise de rionschéine agus de bheagán, agus léithúireacht bhreise. Le linn na bliana acadúla seo, leanna neps ag rions achhainní chomá le cuasaí ar Folláine. Nelson Mandela a dúirt, "Our human compassion binds us to one another, not in pity or patronizingly, but as human beings who have learned how to turn our common suffering into hope for the future." Ar an nóta dóchasach seo, bhhailinn an deis a thógáil chun buíochas gáha leat as acht éisteacht leis an Seimineár Greasáin seo. Tá súil ann go mbeidh sé seo agus an trá strateisi úsáide chuid féin i do chuid oibre chun taú le sláinte agus tú ag fille ar scoil. Go ngeardaí leat sa bhléana atá machrún. Gur míle mágaí.